Ya, tabi peninga uhh selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi ditu aku nyau nadai mayuh agi cherita laban siti aja ke tinggal siti baru udah dipambih kitai. Tang taja pia kita anang irau laban bisi mega cherita ke ka dek kenatai ka aku nyadi aku empai entu mutus ka ati nemu nya cherita nya nemu nya cherita bukai ke ka dek kenatai tang iya ke udah dipeda aku tu tu dipeda ukai cherita baka ke ensera deh kumbai Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Lichin nya nama cherita ke baka ke ka dek kenatai ka aku. Ke nungkal cherita ke baru udah abis nya. Nyadi nya mega sebedau aku nampung ke kitai cherita Dundang tu ba tusun ke lap semilan aku bisi utai ka dipadah ngagai kita ditu penyilap diri empu. Laban nya meh ketegal ke kelalu mayuh mutung cherita. Enda aku enda enda nama tu enda ngelalai ke nya laban ngelalai ke aku orang ke ngempu cherita pan bisi madah bisi telefon ngagai aku madah ke bisi salah mimit ba jalai cherita. Laban ke diputung kelalu mayuh aku pun enda berati laban ti ku mutung tadi pansa aku pekenya. Iya lalu ditinggalka aku. Baka nya amat ga udah aku suba enda jera nyu kedua kali iya empu tu lalu bisi madahka aku. Nyadi kebendar iya enti kitai ingat ke Dundang tu suba amat munyi ku komen kita aku pen silap meh dia agi bisi bilik kediri ya. Pulai kiya suba iya diau ba bilik sida iya empu ga bilik mayuh balut pukat empelawa semua suba. Lama nadai endur iya diau tang meh enti iya pulai suba orang kena nemu ukai ne meda tikai ke bisi danchau iya nadai dia uhh nya amat agi bilik kediri dia. Tang meh pengudah sida iya ke bepantap tauka dikayau orang. Nyadi sebau sesuba bisi telih ba pah. Agan pan enti nadai Dundang datai nyelamat ke iya maya nya Agan pan mati. Tang maya sebau ke telih ba pah nya Dundang tu nyau enda nyau ari bilik sida unyan neh bilik sida uhh sebau laban ke bendar ndai iya nyaga sebau nya laban sebau tu menyadi apai iya. Iya enda nyau ari nya. Kenu ko nyadi agan ka meh meda gaga agan meda nya laban ke bisi ngintu apai iya. Nyu enda agi indai iya deh unyan ngintu sebau kenu ko cherita. Nyadi meda. Dundang tu tak majak enda pulai ari nya, enda pulai ari bilik sida iya, nyu enda nyamai ati Unyan lalu ngemai Agan tu nemuai ngagai apai empu lalu bejai tudah sebau kapa enda. Awak ke anak menyadi iya empu ngintu iya, iya ga enda arap kitai. Pia deh ko Unyan bejaku enggau Agan laban Agan tu kenu ko enda entu ka debai iya lama laban iya madah seduai lama din. Agan enda entu ka debai lama laban ngira apai iya agi agi pedis deh. Tang bisi nyu setarang dua tarang seduai aku dah diau ba menua apai Unyan nya din suman sebau nya suman manah. De perubat de perubat tudah dundang kenu ko intu dundang ka macam utai ke kena dundang nya ngi nama tu ngintu telih apai ke ba pah nya kenu ko. Nyadi utai ke de tusi unyan ngagai apai din lain laban iya sigi enggai amat. Meda Dundang. Kebendar iya utai ke dikeringat ke ngagai Dundang. Udah Dundang ke datai baru suba. Laban maya Dundang ke nadai dia semua tanah buah sida Dundang laban apai Dundang udah nadai, indai iya pan udah nadai sigi sida iya bekuasa nama utai ke bisi musim buah endang sida iya makai. Laban nadai orang bukai sebau tu ga menyadi apai iya. Tang maya Dundang ke pulai kia nyau Dundang empu ngempu semua utai nya. Nya utai dikeringat ke iya. Ari nya iya tu tadi bisi ati ka enggai meda Dundang manah agi enti Dundang nya nadai. Pia deh ari nya iya tu pulai lalu lain cherita ngagai apai iya ba menua sida iya din. Kenu ka nyadi sida tu ba tuai rumah gandu deh sida tu tadi nyadi nama apai. Apai Unyan tu kenu ku cherita bala tau ke nyelang. Ha nya nama Apai Unyan tu dua iti aku enda nemu lah kadang-kadang orang bisi ngangau ke bala kadang-kadang bisi ngangau ke nyelang. Nyadi Apai Unyan tu kenu ku ukai mentu orang sengapa. Enti orang sengapa. Orang nadai meh pechaya ke iya. Nyadi apai Unyan tu kenu ko endang manuk sabung gandu apai Unyan tu. Nyadi bisi kebuah nama iya nya dikangau ke orang bala bisi kebuah. Nyadi kebendar iya nama iya nyelang tang iya dikangau ke orang bala bisi kebuah tang ditu kitai empai nemu nama kebuah iya. Nyadi. Leka ke nya. Diatu kitai nyu ngenang apai Unyan diau ba menua sida din laban alah da ninga ke jaku anak iya meh. Tang iya ninga ke ari sepiak aja madah ke Dunang nya nyu baka ke ka ngerebut sida iya baka ka ngalah ke Agan meh. Pia deh ko iya enda nyamai ati meda ulah Dunang nya. Agi ga sida serumah dia ap laki empu balat enda muji Dundang nya. Enda gi iya muji anak iya Agan lebuh maya ke belaban enggau munsuh dia. Nya ambih nya tusi iya. Ari nya Apai Unyan ninga jako Unyan ke munyi nya, iya lalu bisi runding bekeni ko gaya ka mutal ke pengawa nya. Enti pun nya salah amat meh laki deh nya enda agi pechaya ke anak diri empu ari ke pechaya ke anak menyadi iya. Pia deh ko Apai Unyan tadi. Kenu ko cherita iya nanya agan nya agan nya sigi madah ga agan pa enti nadai dundang mati melaban munsuh. Laban nya benasib ke bisi dundang. Kenu ko nyadi meda bekenya. Kenu ko cherita apai Unyan tu tadi lalu baum enggau sida serumah bekeni ko gaya iya ulih ngadu ke pengawa nya. Kenu ko jai runding apai Unyan tu tadi nyadi nadai ngawa endo pia deh ko iya. Semak ka begawai ila aku ngemai bala kami ari tu nemuai ngagai kita kin ka meda utai ke ditusi agan nya amat enda nya. Awak ka aku tu ngemai bala sida bangkang sida kesit sida anyan nya. Ila kitai meda iya enti nya amat tegal kering munyi ko utai ke disebut kita nya. Tang enti enda tegal kering merinsa ila laban bangkang nya. Iya nya sigi temu pama menua tu kasar iya nya. Enti main buti semua awak ke enti bisi hal enggau nya awak ke sepi medih iya enda ila deh udah nya baru meri iya jaku. Pia deh ko apai tudah Unyan. Laban ke bendar amat Unyan tu ngasut apai empu kenu ko ngambi dundang nya ke pedih tau ke mati sekali ke ka iya. Nya iya magang empu reta siko nya. Nyo nama deh nyau udah kelalu lama Unyan nya ke diau ba apai iya din begulai enggau. Indai iya, apai iya, Agan. Agan udah berapa kali mai pulai tang iya enggai empai ka pulai. Tang kenu ko udah apai ke bejaku munyi nya dia mah baru nyan ka debai Agan pulai. Nyadi pia mega maya seduai ke mulai kediri kenu ko cherita Agan laban amat enda betah apai iya enda betah Dundang. Nyadi maya nya Agan chukup gaga datai pulai kiya beberap enggau Dundang lalu beberap enggau apai iya. Apai iya pan gaga mega meda Agan udah pulai laban kaki iya pan nya udah chukup suman intu Dundang endang manah agi ari intu indai iya. Jampat kaki iya suman maya seduai nya ke nemuai kin. Kenu ko nya nyadi Unyan tak semampai rengung-rengung enti malik ngagai Dundang. Kenu ko, iya endang sigi enggai amat meda nya. Tang pia mega ngagai laki iya empu pedih ati mia meda siko nya ke ka amat begulai enggau Dundang deh. Nyadi ni alah pedih ati iya nadai dia sigi Dundang ngintu aya iya nya. Nyadi besabar aja Unyan tu nganti ke besemak enggau gawai awak ke ila iya sepe pia. Nya Agan nadai nemu utai ke kerandau ke apai Unyan nya enggau Unyan iya ka nguji siku nya maya gawai ila ka ngemai sida serumah. Kenu ko awak ke bebuti enggau dundang orang ke disebut kita kering. Orang ke disebut Agan kering nya. Pia deh ko ha. Nyo nama deh sekali datai ba maya gawai. Kenu ko dia meh. Apai Unyan nya tadi bala tau ke nyelang iya lalu ngemai bala sida serumah nemuai ngagai menua anak iya kin endur anak belaki ba rumah Bilong. Nyadi tuju ke nemuai kin depadah ke manah ngagai bala orang ke debai iya bangkang kesit enggau Anyan. Nya orang ke debai iya. Kenu ko nyadi sida empat iya nyadi udah chukup aum sida iya enti kita bebuti beketo enti kita ingat ke orang ke nama Dundang pama kita bebuti tekasak ke amat nya. Awak ke meda baka betul ke enda utai ke tusi Agan Kering enti nadai iya nyelamat ke Agan, Agan mati. Tang da pelaba ka aku angka ukai nya ketegal munsuh ke bisi ngerari kediri. Anang-anang nya ketegal bala sida iya mayuh besaup. Tang mah laban aya iya nya sebau keran ka ngangkat ka anak iya kitai bela nemu ukai nya bisi orang enggau sebilik deh. Enti nya enda diangkat ka sapa orang ka meda ari nya inya muji-muji siku nya. Pia deh ko. Apai Unyan bejaku enggau sida serumah iya enggau orang ke debai iya deh bai iya kin. Nyadi maya nya kitai nentuka iya amat ke enda iya nya tegal sereta kering. Pia deh ko iya. Nyadi nama deh semak maya gawai sida iya lalu bejalai nuju ngagai menua sida Dundang kin sida tuai rumah Bilong kenu ko. Nyo nama deh amat kira bisi menuju hari. Sebedau gawai, laban orang gawai kelia kitai Iban ukai semina satu ari bulan enam, tak sepemanjai bulan enam kekadang bisi datai bulan tujuh. Nyadi sida tu ke nemuai ke nemu laban sigi nemu bulan enam tumu sida iya. Ari nya kenu ko sebedau orang gawai sida endang udah datai dia. Nyadi gaga amat meh Unyan, Sebau, orang ke ba rumah nya meda. Apai tudah Unyan enggau bala iya bisi datai kiya agi getu semak ka begawai. Nyadi sida bela begaga enggau pangan diri. Nyadi orang dia pun gaga nyadi betul amat meh kita datai maya tu. Pia deh ko orang ke ba rumah Bilong nya nyau semak ka begawai. Anang guai mulai kediri kita ngambi kitai bela berami bintu ke begawai ditu. Pia deh ko. Peda kita utai ke baru ulih kami nya taun tu. Empai dintu nya. Pia deh ko sida iya dia. Kenu ko cherita nya laban ke keran ka ngintu utai nya. Agi ga sida iya ngemai ngambi sida iya meda nemu orang ke ba rumah nya iya ke baru anembiak baru bisi tegal kering sereta tau. Dipechaya ke meh tau dikarap ke ba pengawa ke bejaga ke rumah tauka maya mindah. Pia deka sida dia. Ooh sida nya madah. Au enti bala aku tu ka bai ku nganti ngelama nya lapa deh. Nadai nya salah ukai nya selalu kitai tu ke begulai begawai. Pia deka bala nyadi betul ga nya nanya sida iya meh enti sida tu setuju. Pia deh ko iya bejako enggau orang rumah Bilong. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya ditanya orang bala sida iya ke debai bala nya kia. Kenu ko cherita enda sigi ka utai udah dikaum ke orang dulu. Nyadi tu bala tu ngelalai ke sida iya meri ngemai nanya nya. Tang tuju sida kia sigi ka enggau begawai ka nguji Dundang nya maya begawai nya laban nadai maya bukai. Enti maya bukai sida datai ka nguji nya enda manah sida temu rejai ati. Tang maya gawai enda sigi maya anu orang bebantai ke pengering penegal tang ukai belaya. Orang ke buka kuntau, orang ke bibat, orang ke bepencha endang maya nya. Nyabung enti tu bisi nyabung kelia maya nya bepangka maya nya endur mantai ke pengering diri. Kenu ko cherita. Nyadi pengelama sida dia, nya sida iya beratika dundang iya ke disebut sida agan kering tegal nya deh. Iya beratika nadai endar pendiau baka kitai tu, baka nembiak bukai nya utai ke kumbai sida kering tegal. Amat munyi ku Unyan. Endang sigi apai aya iya nya ka ngangkat ke iya enggai ke orang serumah tu enggai meda nya. Pia deh ku iya bejaku enggau bala kaban iya ke enggau ke tadi sida bangkang deh, sida kesit, sida anyan. Kenu ko nya nyadi sida gaga huh enti utai ke baka nya nadai utai diuji ke nya. Au enti ita bekuntau enggau aku, bibat enggau aku empai entu terengkah jari aku deh nya begaring. Pia deh ko bangkang laban bangkang tau ke sigi pama agi. Amat tenda sabar sida iya nganti hari ke nyadi begawai kenu ko endur sida iya ka mantai ke pengering ba ka nguji tudah dundang. Tang sida iya meda utai ke ba nundang bisi utai ulih dundang nya enti diperening sida iya ngagai iya empu. Bedilang deh, pedilang. Kenu ko nyadi enggau orang bukai pan bisi mutai kulih mimit dia. Tang mah nadai mayuh ngedundang, ngedundang tu suba bisi, bisi utai bisi utai dibai utai ketanda. Kenu ko nyadi sida tu ke nganti maya ke begawai. Orang ditu endang baka nya meh. Sebedau begawai endang begiga ke lauk orang ngelama tu tang sekali tu sida iya enda begiga kenu ko cherita kebuah enda begiga rumah sida nya suba berapa beberapa bulan berapa tarang ke udah bisi dikachau orang lalu pia mega sida iya bisi pedis. Nyadi enda sida begiga suba makai ke engka utai ke bisi au ke nya ko nadai begiga sida begawai sekali tu uhh tang ka ngintu gawai kenu ko uhh nyadi kira begawai enggau ke engka utai ke bisi utai ke tupi di rumah aja meh utai ke kena sida begawai laban ke nadai begiga. Nama pengenggai enti agi jelu ke menua mit nya laban tanah enda sigi nyamai nung besumbit ke jelu tang meh nadai baka orang ke nyung bempa napa inat ko nadai empa baka nya laban sida sigi enda begiga tang utai nya bisi. Nyadi leka kitai dulu sida tu tadi iya ke nganti hari ke endur begawai. Endang baka ke ngelama tu, enti semak ka begawai orang ke rumah garan, orang ke rumah lampung endang sigi bepadah enggau sida iya lalu meri timpuh ni maya sida ke begawai bepadah sida tu. Kenu ko ngambi ke ngering udah nemu kita tu uhh kena ke maya ni kita tu maya ni lalu gaga ke simpul temuku tali kena sida ngelai hari orang kelia endang sigi bekenya. Kenu ko kena ngingat ke hari ke dijanji ke sida iya nadai ngena hari bulan baka kitai diatu ira nya ngena temuku tali. Nyadi lebuh sida datai ngagai rumah Bilong kia. Sama bela datai kia, orang ke rumah Lumbung datai kia, orang ke rumah Garan datai dia. Kenu ko nya sida iya meda apai tudah Unyan bisi datai dia. Gaga amat sida iya meda apai Unyan bisi datai dia. Kenu ko ne. Nyadi betul amat manya unggal pia deka orang bukai tu nyau semak ka begawai anang mulai kediri. Kita ke nadai jarang amat peda datai ditu. Tu betul semak ka begawai kita datai ditu ngambi kitai berami atau gawai ba rumah sida Bilung tu. Begawai ba rumah kami ba rumah Garan ba rumah Lumpung ila uhh bela enggau kiya kiya kitai ngabang kiya rindu begawai menua tu. Iya bala mayuh baka nya. Pia deh ko orang ke ari rumah Lumpung enggau rumah Garan kenu ko cherita bejaku enggau bala sida bala nya tadi. Au baka nya meh runding tu debai menantu aku nya sigi detan ke enda dasuh iya pulai. Pia deh ko bala deh kenu ko nyadi ninga iya ke ngetan enggai ga aku ngelaban jaku iya laban enda nadai kala aku enggau begawai ba kita ditu nyu ka nyepi gawai ditu ga. Pia deh ko bala tadi oh manah aja unggal pia deh ko orang bukai baka nya meh kitai. Kitai ga baka kita jauh enda menua jarang enda datai ditu tu betul kita datai nyu semak enggau gawai nyadi terus ke begawai ditu meh kitai ngambi ke bela berami ditu. Pia deh ko sida iya bejaku enggau sida bala tadi. Sida ga mayuh deh bisi empat iko sida iya bangkang kesit anyan enggau bala nya empu ke bisi enggau dia. Kenu ko nyadi endang sigi lantik amat maya ka begawai. Nyadi timpuh ke begawai pan nyudah semak ba rumah sida Bilung. Dia sida dulu Kenu ko cherita ba rumah sida Bilung dia. Nyadi maya nya orang ke ari rumah Lumpung ari rumah Garan bela ngenatai diri empu ngagai rumah sida Bilung. Ingat kitai ba bilik Dundang nya. Nyadi maya ke begawai sida tu nadai begiga kenu ko tang ingat kita suba utai ke ba para iya din endang enggai ambih ambih nya. Nyadi nadai begiga sida nya maya maya ke begawai kenu ko nyadi maya nya pan sida iya endang baka selama ka. Ngintu gawai hari lemai nya sida iya hari hari lemai hari siti deh endang sigi udah berengkah sida iya ukai ngintu gawai empai ngintu gawai tu lemai ka nyadi baka pegila ka nyadi sehari tu sida udah berengkah baba bas ke pintu pangan diri kumbai kumbai ngabas ai tu tu kumbai orang ngabas ai laban sida rindu meda bala sida bangkang kesit bisi datai kiya. Nyadi sida tu bela ngabas ai niti rumah tiap pintu sida dia. Nyepi pemanis ai pangan diri meh nya. uhh Nyadi sida iya mupuk baka nya. Pengabang empai datai hari siti baru pengabang datai tu ga empai nyadi. uhh Nama deh nyup ka apus rumah laban sida iya bisi ngelu-ngelu pala sida iya. Kenu ko nyadi laban pala-pala ke bisi ngelu bisi kedua iya mansut-mansut ke jaku ke kaum ke sida ba menua sida din suba. Kenu ko nyadi maya nya ka ngelalai kediri bala nya. Laban jaku sida nya sida bangkang sida kesit sida anyan kenu ko bisi nyebut pasal sida ke ka nguji dundang nya. Ukai nyebut ka munuh tu nyebut ka nguji tang enti ulih sigi betemu sida iya kini ngaga diri enda sengaja engka ka bekenya kini chara sida tu. Tang maya sida ngetak pintu sida nyu udah bisi sebening bisi sida bangkang laban ke kasar agi bungai nyebut-nyebut utai munyi nya. Nyadi laban undang empu ke enggau pama ade unggal rita ade meh macham dinga datai ba menua kami din. Sigi kering. Tu bisi tu. Au enggau enggau betundi enggau bebuti maya ke mantai ke main enti bala mayuh datai ditu ila. Pia deh ko nya kenu nya bangkang orang ke nyebut meh nya. Eih dini bisi unggal nadai utai ketemu aku tu. Baka orang bukai nya meh rita ke datai ba kita din. Nya debai angin enggau ribut. Betul ke enda, enda kita nemu laban empai kala meda aku. Ditu baru kita meda aku. Anang alah laban rita aja. Pia deh ko Dundang ngemaruh kediri. Nadai aku tunggal baka kita nya. Pia deh ko Dundang, dunggal ke Dundang biak Dundang tu. Tang iya ngunggal ke bala sida bangkang. Kenu ko no. Nyo nama deh ari siti sida iya ka begawai kenu ko bisi sida tu bedara deh tanyu enda nemu nama utai ke pedara sida iya. Nyadi maya nya Dundang pan bisi enggau sida iya bedara betanyu. Tang Dundang tu nadai pedara enggau orang, orang ke bedara ba tanyu. Angka sida tu enti baka kitai kemaya hari tu besembayang ke sebau iya ke udah telih nasib enda mati laban munsuh suba. Kenu ko, nya utai ke pedara sida gaga meda siko nya selamat enda mati laban munsuh tang meh udah nganti orang ke ngulang baru mati iya ngena pah suba deh. Tang orang enda ngulang ketegal bisi dundang. Angka nya utai dintu sida iya. Nya. Kenu ko sida nya ngintu utai ke baka nya miring meh sida tu. Nyadi maya nya dundang bisi enggau tak dundang nadai bedara enggau dia. Kenu ko. Oh diintu sida iya pagi siti tu maya orang ke datai pagi sida tu bedara nya. Tang da tanyu nemu nya betul kena pengawa sida tu ba tanyu ngintu utai. Enda ku nemu utai ke baka nya. Tang sida ngintu nya dia nyadi gaga amat meh sida laban ke sebau nya ke selamat. Dundang gaga amat aya iya nya. Nya kebuah nyu enggau dia tang dundang nadai bedara. Nadai orang ngajar dundang tu bedara. Kenu ko enda bedara iya. Nyadi nama deh maya nya sida ke ngintu sebau udah tembu ngintu sebau semua kenu ko cherita da tanyu macam ga utai ke dikenang sida nya dia. Nyadi tak pulai tama keruai sida iya udah ke tembu Gawa da tanyu nya tadi. Dundang nang nadai pengawa, nadai enggau ngintu udara semua enda. Lias ka siku aja ba bilik iya dia. Datai sida unyan tu suba iya pulai ngagai bilik iya empu. Nadai agi enggau sebau dia laban nyu bisi agan deh, bisi unyan mayuh bala ke lebai apai unyan begulai enggau sida dia. Iya pulai ngagai bilik iya empu. Kenu ko uhh nyadi maya nya Dundang tu tadi lebuh maya orang ke beramat kulu beramat kili kenu ko iya ukai sepintu aja orang ke bedara nya enggau rekin kitu. Sida nya tadi nya udah tembu pengawa ke ba tanyu nya nyadi besadung ke utai baka nya baru nganti lemai endur sida iya ka mantai ke main iya ke main ba rumah. Nyadi main ke ba tanah nya nibuh kenang kitai nyau leka kitai bisi main gaga orang ba tanah orang nama main orang ke bepangka bisi tang nya nibuh nya nibuh kenang laban dundang tu nadai nadai enggau orang main nya tu kitai ngenang Dundang tu aja. Nyadi kenu ko sida iya ke nyau nganti hari ke malam de tau sida tu ke berami ngirup tadi enggau temuai endang udah udah bendar deh laban sida tu hari siti udah start dia meh tudah dundang lalu bisi ngelu ngelu madah kediri. Ka ngali kediri dulu pia deh ko nya dundang tu tadi. Agi siang hari nya endur dundang nya ke ngali kediri laban sida tu udah berengkah hari lemai kemari bedau start gawai sida udah berengkah. Nyadi maya ke gawa tanju tu sida endang sigi udah bulih dundang endang sigi udah ngelu. Nyadi iya madah diri empu ka. Jenuh dulu enggai kena dapat enggau begagai semalam malam. Pia deh ko Dundang bejako enggau sida deh. Oh. Enti dek ka belelak, angka amat lelak ukai nya bisi orang ngintu semua utai ke bepanggai ba iya kediri nya. Pia deh ko Sebau kasih ke iya awak ke belelak dulu nyadi kitai ke agi regas tu aaa betundi ditu meh. Pia deh ko nyadi agan kenu ko cherita kasih meh meda Dundang nya bekenya laban iya ingat Dundang nya ngintu apai lebuh seduai iya indai nemuai suba. Nyadi maya Dundang nya ke gali agan sigi semak enggau iya dia. Kenu ko cherita peda iya Dundang maya ke ngali kediri iya ke madah empu pedih pala. Ukai pedih pala Dundang tadi bisi utai ngemai iya nya pedih pala. Nya. Nyadi kenu ko utai ke ngemai Dundang tu pedih pala endang sigi nul orang ka madah ngagai iya utai ke enda tau enda dikereja iya. Nyadi Dundang gali enda lama iya lalu betemu enggau Bujang Belang Pinggang. Apu. Pia deh ko Bujang Belang Pinggang bejaku enggau Dundang. Nama dek. Tak enda ngintu diri. Anang bekenya deh. Enti aku nadai ngawa, enda diberi deh makai. Enda diberi deh aku menganjung ke deh pemakai. Pia deh ko Bujang Belang Pinggang. Nyadi bala aku datai magang enggai nya enda dintu deh, enda diberi deh makai, enda disambut deh. Iya sida nya. Mangah taja pe nya bala nembiak. Manchal ge nya. Enggai ke sida iya aku enda nemu ge ringat legi. Enda alai iya ringat ngagai dek legi tauka ringat ngagai orang bukai. Orang nyu dempa sida nya. Pia deko Bujang Belang Pinggang bejako enggau Dundang tadi. Kenu ko cherita enggai enda dintu. Nyadi iya laban ke selalu begulai enggau Bujang Belang uhh selalu begulai enggau Dundang nadai ngawa. Dik enda meri aku makai aku pengayung ke dek pemakai pia tang bala iya nyin iya ke datai mangah manchar bala nembiak ke debai iya. Nyadi nya ke enggai enda diberi dek makai. Pia deh ko Bujang bala pinggang bejako enggau Dundang. Udah iya bejako enggau Dundang baka nya Dundang lalu angkat nai tang mimpi siang hari tu pia. Nama tadi asai ke pedih pala engka bai. Pala sebingau kini udah mayuh ngirup. Nya kebuah nyu mimpi enda menuku baka nya. Pia ga ko Dundang, iya lalu angkat. Angkat iya kenu ko cherita, iya lalu madah ngagai aya iya. Aya iya sebau nya. Nyadi apu enti baka nya angkat Dundang enggai nyadi enda dintu nya. Anang ngelak ke nya baka nya enda lah bisi penusah kitai serumah laban nya. Aku madah ngagai ibu dek nama utai ke bisi dia ngiga orang bukai enti kami nadai enggai nya enda dintu. Pia deh ko Sebau. Nah. Benasib amat ga maya nya iya pedih pala lalu ninduk kediri. Orang benung chapuh mah agi betundi orang. Hari ga empai lemai. Enti lemai berengkah lemai nya baru ka mantai ke main uti kenu ko nyadi uti ke tanah udah tu uti ke derumah baka bibat semua macham main bekuntau endang sigi derumah dia. Nyadi nya empai tebantai ke. Nyadi Sebau lalu madah ngagai bini iya Unyan. Eh. Pia deh ku Nyan. Nama utai ke bisi kena ngintu nama udah kena dek deh. Dini agi bisi utai nadai. Kapa nya enti iya empu nadai awak keh. Gila enggau iya nya. Amat kena utai ke sebut nya enti amat meda iya ke legi. Pia deh ko Unyan enti nya amat. Bisi mati kitai ditu legi. Ku nya bejako laban iya sigi enggai meda awak ke dundang nya merinsa awak ke antu nya makai iya enti nya amat. Pia deh ko reti ku Unyan nya. Nyadi meda iya madah empu nadai dia meh sebau lalu nanya ngagai tuai rumah Bilong kenu ko. Nyadi bisi meh laluh kami dia nanya ngan siko bisi nyadi nyu bubul sida begumpul ke utai bisi mega chukup uhh. Orang bukai penyengenung meda tak ngenyit. Laban dundang tu nadai ka ngintu utai bekenya sekali. Nyu laun dundang tu ngintu utai bekenya kenu. Tang enggai enda ditanjok. Orang datai kia magang. Nyadi maya dundang ke miring lebuh maya sida ke besampi kenu. Ukai dundang besampi tu orang ke besampi kia. Dundang tu enda nemu. Nya sida iya meda ujan nyala nyau punya nya lekat ba daun empa pemalat iya kenu ko nya manah amat hari enti deh tang lebuh maya dundang ke. Laban ke laun kitai nemu enti udah laun panas benung terit deh tang tak enda mukai-mukai maya nya ujan nyala tak nyadi. Balat amat. Udah badu nya ujan nyala badu ga nya. Kenu enda lama aja sida tanyu tadi laban hari ke ujan nyala nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya Alu pulai ke ruai baru laban utai nya udah diintu. Nyadi nganti hari ke lemai. Huh pia deh ko bala sida bangkang amat ke enda. Utai ke disebut iya nya anang-anang iya nya bisi nemu aum kitai tu. Iya nya ka ngenakut kitai legi meda sepe nganti udah bebuka main legi. Ngambi deh nemu sapa bangkang tu. Pia deh ko iya bejako enggau sida kesit sida anyan dia. Pia pia mih anang tak alih laban utai ke ngenyai nya. Jera iya ati nya tembu laban alih laban kita agi ati mekang mekang tak kasak kaman. Enti sema tak mati maya ke bebuti nya nadai ngachau laban kitai ukai sengaja munuh iya. Pia deh ko. Bala bejaku enggau bangkang. Kenu ko sida ukai ka nguji aja meh enti baka nya. Nyu ka munuh. Nyadi unyan kenu ko cherita endang nganti penganti ari ke lemai. Laban lemai endur orang udah mambih main bukai utai ke patut diintu nya baru endur orang mantai ke utai. Sega agi bisi utai bukai diintu Empai orang nganti udah makai semua orang ke mantai kutik, mantai kutik nyadi enti agi bisi orang ke bedau makai semua iya terus makai maya nya terus bebutik. Tang jam kitai ngemai aku umas nya bebutik pia ku jam nyadi udah kelalu lama. Nyadi peninga au cherita dundang ba tusun ke semilan leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke sepuluh pegila kitai ninga baru nyadi hari tu nyau enda peda aku ka aku ngenatai ke siti da cherita ba uhh. Nama nya Panggau Pengingat mekang-mekang enda ulih anu aku becerita agi nyau kelalu laun udah. Jadi arap kita teperindang meh chukup meh ngena cerita ke udah dibantai ka aku tu. Jadi ba tusun ke datai kitai ninga bekeni ko dundang tu ila duji sida iya ulih ke enda kini.